ko ye oro kiasi goji egari ye goncho uika sigete eonchoke echa komnyoki abantu bali nje Frida no jigari inchi abachindera banchi abatobochege inchi abatarobochege no manje bataite kwehora kinabara bwa chinguru ba ngorundi balegari ngakie konyarekana entereba eminyoke abantu etiga abantu gatigati yani yare gocha kurwa segete ekanyora abantu mbali bali gatia ekere abanyora bali gatia iga eba etani eminyoki oyo mata megoche na ndeza kubwati oyo Frida emanya naende gonjoke eminyoke jeno chinga njambe tukutwara bochege ando bali nabachege bakora abarakinerende onsi nukwego ke twarenga sensemere kolinde Frida enganende toraba sekotebya ba ligeri baitu bandizi TV ho enda sama mnyoka anga bunari nebwenderete one kinga nkorendore ose nkwerendora ebyen togote nange ne para mono ikiagere chigari chirinjira cyagoche birundo onye ndi yari kunyarika nabe gotuma umuntu emumisi sana ikiagere birundo biritinka ito sinotigare ikiagere made kwa kanyora nganchi chikuguna ende chiaru chonchokana na gusenga tatu asiko ne bwenderete gokugenda ama minyoko anga bunaria no na yechi pigipigi na yechi nyange Frida umuntu ene kinga nkwere ndare kigima ine taba gakonyora emibasokano engabuneria